Ke fan to gur lautra. No be chi tu cuiinehar tínne áú faoin sa clúise a gentain? Ke fá? Líomhníart go bhfuil? Imní, arbsa. Oní léon imní arbsa chalín. Ach bíoch imríartsa, tá éon cheapad bob bhla orm. Dúirt me leat nach ra éon ahrú insin arm. Agus ná leirech mu de ríis faoi. Ke fá? Mar ní hastín weim go leis me jaad nó éon den eile faoi. All right. Ceart go leor mar sin. Sibhan, na bíoh fáte sa bahart. Mar ní chear go gúireach duna besteachhartach. Well, má chuirin, bhí cinnta sa rála sa múntóir. Well, nó lomsan, nó le má mó, nó dedó, oké? Be chuil hor tána se chuir. Mama, Se chuir. we cada maró le mi hall. Má tar rud cinn créscuit, sa be? Ja, cinnta. Cinnta fé tar rála míal. Evan, wat nar bhí me se beg. Thug má bháma seacham. Dúirt si go crappa dríochta bhí an. Agus go dúir sé misnacham agus, well, manam gur thug. So, seo, sléitsanna se. Christeach de póca agus, well, cúneir se nátíos wait. Ok? Gramach rú, Evan. Cechil páiste? Róise, tá sé chu beg bíidirh nach greitse. Ach an leid tá na doctorí sásta sin dul an cíine tá gentige. Well, is táisce lei sin a réchaí. Níor si a leat sa bhí cé Johnsí ná tada, ruirt? Ní ruirt. Céan chléad go rud. Bóla a bealthaigh súl. Fach ifan róhácho. Chébe ché hain. Ceir mé méidir a tróise. Má am se grímar a miú nach runne seo, sul maitha an na gádaíar. Bé effelir. Hallo. Chóú as Jason? Níl chola. mé cheap go méidir go meach le cinint clúistíása. nó na cholamas tá diimi se. A chuir bhealach anas fuide bhid daine le agus san strípach loh sin gonín teige. Anas ágá. Well má chlusin dú táda aberlam, all right? Aig? Well? Se má ham cóáid agus íana leatstaí. Efred a gárhaach. Bhí cinnte gnéan tú cóáid agus le Jason freisin ar hon. Ach sé ráite am héine seach ar nó níirte hart, íntas na níontas. Ach le chuna dé, be mé héin agus Susan an tóig an níos seáir a chuid gan leidín beag seine. Bháil an gomach béis, Me cinnte go lei. Má bhíon, ní anna aithir a thug séad. Cholúis. Ina níir na searbhas cosú. Is go díadach set sa faoíine is meú, eh? Machchas má bochan. Ní anna mar ma tíine geis le docht cach. Agus tá mis sé tí go a chuite, ní bhhaine se seo leat a bheic. Jimime Jason mar an na bréga ví cinint faoi. Ú héin sa stríp lofa sin go iní taid. Ach bícha set daine, gúla samsa, go tusa chusúí san ospidal. Ach go tú runsaí hé riomh agus nach é Jason. Ní samsa cá chuirtas an raime sin. Ach éirias mar tu guríon dí a háart hen. Cúneart chuid líar ma? Gurm sa defaoi. Go bhíha léon iníocht futéin agus stríp lofan sin taid. Well trochel gur tháinig tú. Tá a gghearthar an se began í béalscoil sin jo. Fá go mé aga agáhhar a chéile. Grad leat a bheic. Éis nó ha bhe. Beidir go mé ar an gearan efigolí an foioi. Ske fannacht nína tú sin na daine. Be chuir fáte go gur ónings musím na ba? Nílach se snú bheilech? Mac dún de bhéal. Héis taimsa. Ní chuir mé se suasa seo. Gur smachta a dhearthar nó bé áfelar. Ar an mertagaí. Ins. Tá me fós an rála. Agus you could say leis sin go teo. Tá na figur sin anhuiit. Gur maithad. So ceach réad a deir seachtainna.
Ufas. Níor leirta le dead chun. Tá se an ggurtí. Tá sal. Ar mhéon dal locht. Look, má tá tú gur a leir me leis. Ní mar rán leis cinne sé an bhaach. Okay. Jesus, Mac. Ní féad le a ghilthart a chu rudaí a ledaí le gan éon fineise. Bhfuil bechbín se am do mochtas dún do jab agart. Tá mise a duine an méid gur féidirlam. Níl tusa a ceú le rudaí a ghilthart ag maslú daoine os cód an tail. Mar a dúirt Daniel sin clúmhile. Oh, so dúir mar sin na Jason in near? Mac, ó bhfuil tú géisteach le focaile tá mé rá leat. Tá tú chu mó job i mhuil. Gan trochtart hain. Oh, sam nó chuireach se steach do jab a goireach. Mac, más é de hallé úsáid de chligan. Ní hicim. Cé fág tú sa jab mar tú sásta in de gart. You've got rid of right and shot. Is céhaint ag sin netsa. Oh. Susie, could you mut take it? Okay. Tá se galanta. Cé le seo sé cosú. Steachar a réit. Ó liste go fós. Nílas. Níl se deanghfuil linne. Fiú le taig. Well má léon séart an hin seo se bhrófaoi. Ba cheart go me gis go bhfuil mac ag inis. Cinnte. Nas tú an joca sé. Nílas agam. An sin tú héim go tuca se? Níl sam. An sin a fáibal tú sésta ghlacu le plán héig agus a péiste hor dúine? Sin cuid den fás dói. Er me dé bhaita. Ní bheith aspar bíhé. Galam sintait. Na fér seo na gin bhilú. Tá me ceap go an bhrán ar bhí méid a hála. Well, tá sé cinál máil an éis sin in éis nach chfuil. Well, níor sam a bhfuil dad, brahan se. Brahan sé? Céir tá géiste le sin? Well, look, mas rud a gneach si tí hir go a rím, déanch nó, well, ní leis go le béice. Ach, mas rud a gur si imi as a chluigean le óil mar dúirt si. Bíos cheart at seantartiste. Sí héana bhíú ar leid. Agus céir tá sí golará, ha? Níl sí sásta inse chum cé leis ar ósí fiú. Well, beit go nach sé inta na mochsa gur sé sáfailte. Sáfailte. An gapan sí go ngortáí. Dad, tá mar heapan is gomach ní smó imne ar faoin bheile. Ja, well, bíoch sé mar sin. Ní hinna bhí ceiste. Look, stoi nach bhlas aice cíochtú de mar ag rásáid. Róise, ní higann tú an méid is a capan tú. Actually, Dad, take an roá. Rinne me sé an bottom. Cean is rinne tríanana. Bhí meas an chluigean le ólagus. Bhí man éon de lady. Bhí sé sin difriúlastór. An íle samrá, Dad. Rinne mar rud uafasach. Sgurta mar riana. Duine gan na daoine is tábhatí chum ar a dain se. Ó ní chalín scoile í chatrína. Gus bí cheart méich níos mó cíalaí. Ja, bhí cheart. Ach beit na rá. Agus ná haban am istead nach go car botún díanta héine a héal. Susie. Oh, hi. Well, chola hort ceart leor. Well, níl sí comach agus a dédig siad a bheith. Ach ní cúis róhór in ní é. Múna páiste ceart leor. Ó tá, Susie. Tá míid sásta leis an dul chun cína tá dhéanamh aige. Cofad is nach dagan éon surprises in níos, ba ceart go méid sé áráis. Okay. Is fút a heastí núm leirt. Cén fá, ceir dain. Tá mí tar éis brehanúar an tarthaí ar cúpla táistálar in míid, agus is cosúil gohfuil in áú airsa.
In auto. Infection. Cén sais infection. MRSA a dútar multi-resistant Staph aureus. Céir de sin. Is bacterial infection agus mar a hiag fáin anam, níl se éasca thorú le gná antibiotic. Ach is féidir leat rud a cínte thuirt. Os féidir, cínte, tuair mí cuasa anláidir antibiotics goit. Bhín ag súil go mbeidh siad lánta taobhiste de cheachtain. Ok, scamra tú mé. Tá brónarm. Ach, tá rud amháin eile ann. Céir de hain. Mar jeabhlar có beag agus lágus atá do bhac faoi láthair. Ní féidir linn dul sa chans go dóigh sé an in áta uait. Cílíonn sé sin nach meid tú in ann é a thugáil. A churbe. Ní bheith tú in ann lábh legan ar fiú. Ní féidir linn dul sa chans an tuigeann tú. Ach, is féidir lom brandús teach sa gáir nach féidir? Ní féidir lom thuúlagan isteach san PBU. Tá brónarm Susie ach bheith contúirtán. Ní óháinte do bhac héin ach don na Páistí Ellis Award. Níor admhaigh mé gur raibh gaoile go macónaí sa cheantar na chuirmisteach ar a bus. Bhí fatisarm nach bháin a job. Ní raibh mé gur ligint don seans chul harm. Fear career woman, na? Se, stocha. Ach, seo costa doras am dulchan cíine dhéanamh ar a bhórsa. A ní bhhail am héana bháin. Ach,
Credum galord is a ruddy in him. Ach an nerd lat hain agus an stadra dlí. Need me sauce the glacha leis na ruddy, nach wa ceart sa síl. Tá mi gur rud ag an dhéana fuha. Digan tú ein rud a tá mé rach. Take him. Arim aiste chamantaí, ag déna ruddy nach mailim son an cheart a bhaintach. Aye, her son na chúise. Go leiske? Táda. Look, take him ceart á gceist agat. The ceart is clí leis an rud a ceapantas atá ceart. Cinnach bhfuil mór an ana aga mort. Dearan go thuain cinnal duine a dhéana sa sin. Oh, agus cé bhfuil an tuaim sin bunathe? Well, ón méid atá feice agam. Ní mór an é sin. Yeah, well, tá brónar frí sin. Nábích. Man áiríonn tú an splanc adarthing, ní léonart agad sir. Una, tá mé splanca de dhéo. Tá bailach an aisteach agad lena sin a haspáint. Tá sam, well, is duine cinnal a aisteach mé ar nói. Is cas a gúil an bhirrte gin. Well, anín círóg eile. Rud é go mar sin. Look, ní mór gom bhfuil arás. Tá mé sin anam sa bheith gobar aniu. Look, bain tanna bheits an chuideala an lá séir. Bonnie, come. Right, slán. Slán. Please Abram nach chut sa gur de fáiste thuirt go haigus go Angela, bhfuil? Bhí si de gur é a cheannacht weim. É cheannacht? Word is a go dhéalab? Ní rá. Ach chuirtaigh brúarm agus hasí agad weim le ha an ginmhile, so dunis mé breigho sinna méid. Ach Susie neachcha tú ar eile sin ginmhile? Níachaí. Ach níor thug mé an agad arásco ach an airad. Cén fá, Susie? Bhí si chur brúarm. Agus ceap mé gur si soch maithe go fannacht. Bina fá nach tú geir go machchas a géine go chunne tún páiste? Bin é chuide go. Ach níor hasí weim go mecha ag maithar ach an airad. Ach Susie, tá páiste hedanis? Tá. Ja. So cat is a go agus inse gob nach tú go chríd leis seo, okay? Tá sam. Hello, Bernie. Oh, hi, Katrina. Kiel was uit? Koffie le de hel. Klaar? Oh, bless kan doen met. Hello, Koolgeind. Oh, hi, Groei. Kom maar. Date een chance. Kind home. Oh, waar is een gehaald? Right, well, zijn date maar zijn. Fik me nog toe. Staan. Oh, ben Rory. Check er maar hard mag leiden hier nacht. Tá sin go déas. Yeah. But said, you're an ain't le fair because la Rory rif hana. It's a go romance like so. Sam, spontaneous. Nish, wat gert had leis? Céirt? An coffee, wat gert had leis? Oh, no, gur mai de Bernie. Honey, I'm sure the bull all this man. Tá mo like on the street in the ski. Fek mer waidit. Oh yeah, na hablum gol no bude fik fali han sarart. Bitchuni. Ní rúteach taidir na faoin bud papir bhí leidir ná. Hé sin ar armga chuir más látas na daine, Catúna hádaí a thógáil le táháin sinna chuid go job. Chaú nachna tascoilte mo chuige. I léomh sa scíb na bapar sin. Goide, tu le feitte pena dhéanana. Well, a héimeis le bheith fearneach tá tú déine an job leis an méid ardaí atá fáte agad. Ach ní mé héana agus mé hall ná go scríbnáir le. So ceapmuid go meach níos fearr mai an tos an papar agus ó bhain slochsúd. Hemus yo. Ni mun dis ger go me tú na tadna de hol madjara. Ru du bin nach tú ger ina. Petrol le leste store stekkel mal jo ma sna henin dat. Go brehan sé céal cús massa. Píana go chligan nó píana go brim. Tá sin ní séist. Man nach hol sam fui fianna de rim na píana de chligan. Ach hol sam man de wan kom op. Ni we fian de wolk. Ha me se brenn mag de hol hier ta mesin.
Seamus, look, now be bored of fight. Took it to the stock there again, Thomas. Right, there's no one to not show home. O bits na haid atá taim. An ní láú chur stachar bhós a dú. Get all right. That's a big knock on baile. Na chuil dé á chatte dú níamrá. Ha? Ach wacha mar sí a bóra báú, ní an targent. Chine seo. Cat an scéil, Jane. Dow scale. Ach cegur hain teúlí a chaite go háirt. Nach íle gur goil bhálacha lédí sin bheá. Híle sin carcolora. Níl sa. Ó tá sa. Ní las machta le na grúí mar deará, nach an sé. A ginn tú. No me do bháin ceapan go daí leis, agus an nó me deile mí le sam cáhas. Go leis gan nó medúna. Ó, Fernie, gur mí maid. Ja. Brenna, bháilm muochas cháileit. Is ocht an cúna le go thugta gefin. Ó, ní tá sin. Agus bhfuil brónarm na gcuir chama leit. Ha, tá tú tá. Ceachúil sé récha má. Tá sé go má. Sé mí rééis go nainra. Grétarín. Gus go nach an na hús. Ja, well. Is sásamach an ar maid in réon chuma. Go má nach í sára. Brenna, abrisgrúp me heile leis récha má. Ja, dúirt. Right. Agus bhíal. Yeah? Well, tá míle fáilsrút a bhín hort smach gobar le ríist. Táinn do chóú ar leis. Well, gur mí maid star. Plégat. Vince. Hi, Vince. Hiya. Well, let's see she's. Yeah, come on. Gwyle, wach ydwch trin a hart? Tom I all orag. Níor tháinig síisteach an seo, ach tá mé castal a níos déanaí sa bob. Oh, take him. Jesus, tá muine agus i hiachsan seo. Tá ba. Wel, mae gyda ti lorog. Chwrdd tú ceart? Eisiau fi gwaith be? Ha? Dag dyn ni ddi a lod arnach treisio chryniw. Des cael ni. Dwi'n afrod o leiste. Tá'n Colleen Jastian yn y lui a liaba ospital fwy lohed. Tys yna gwyd nachwyd si'r o'n. Tá má charach a premature baby unit. Tá Susie hen socht donna, chwaer yn lafo. Wrth ys y ban yn dyn o'r ffyr. Ond ar si sast o'r mraen o'ch yma. Sa'r tein tan locht. Ceapan tá sa go líc mé se chuite, seasa an seo. Agus muoine na waslu. Anna byd i'n ysgil morgwr, beg. Ac ni hynna ffahanig mis yn sio. Grad laat gefek as maach. A velnig vravig. Zal mij afvelort. Kieran, Mial, hello. Ó, Katrina. Ga goed, Chip. Kom maar. Táil, ó, nes. Cais an ar dad le fós. Ha? Katrina, tá sin nó stress. Oh, slap mí an na gúnaí. Yes, dói. Ach tá dad fós an rá lethe. Fiú an mar se sásta adhar a hain. Bhfuil má tásúna diams gan a dermad ar go garid. Oh, Rihanna, ní a sam. Basically dad go tin ní sárasta. The murder gur sóirse de mácha go bhaban. What? Tart is tí an anskipui. Look, ní ar me intin, ní más just rá. Ní tá sé deachra go kit a ceas kit a míart na leinte seo. Ja, ceisiú tú gárá. Cefá kit a chuiste chuirta. Tada, ní bhain se linn. Inis má fear. Tá chundran seo. Tá ní swasig me lídor. Na pointí hochra me héna agus tuní le hána hééis a chryniu. Breanna ríd agus má smaile, nú spága do chuid lídorí a. Ach, níl teada gal garhá. Tá sé martá sé, go seach i méise, sára do chudeirigid. Tá sa fósa géir go le ráile sin marga. Tá, inis má háir. Tá chalórta sin, níor tá híú. As the friggin' bhearú bhfuilis. Seach an de hangahhaach. Ní me gur é baint ná páirtí bheagam leta. Inis má fear. Testín chunraí ó wimse. Testín ergad witse. Nis, tíad mu gairigid a seanna bhís muid up an running. Agus tuair maiir bhagad tuníon freisin mar chútú ar a méid a hála.
Cyn sort ar y wa. Wel, smael am yn splanc i tainte, un ti banis o'r ma. Le pa I des nes bitad, agos chymau leis yn beidio wedi o'n pwysgyrbog yn frabacht yn iesio. Ni rach ydw siar yn dîl, Marsin. Ni racha. Na ta chynio si bel dwynt fwy meid y harlo. Chynio si, ni o'n tiach I Susie. Da mi cynt na cha. Nis bod yn tôl sy'r ffad o'n twerish gor sin, o'n radio. Ni mae cynt y... Dethach styffel y feg o smiling on ysam. A bach leisyn, bren am ysyn I. Nis bod mar again. Sag gyda hi. Ach na, mae fynd sos neisdiach yn amser. Nw sy'n fynd yn noch. I fach bys ys y bresiach sy'n ish. Wel, cem fan ach dyn ti'n wale nes cwyga. Agos, y med y dŵr to lomse, ein siach go. Chrian mae sy'n i'n. Ac ni lawr o siarad. A fair play ag wyt siarad. Teist ys law. Gwr mil yma. Katrina. Hey, Vince. Jesus Christ. Níl nára béhort. Gwbl eiscio. Tusa bhí an. Tug a réige Vince. Dhearna mis tá. Ó, ní tá é, ha? Tá é líle ban ferhela. Hey, Vince, hey, Vince, just go in for a second. Well, tá saman is cé héanaar in os. I Kieran a bhí an. Tjúna me si bóga. I ach tú tada. Ó, gus is gur tá a bhí an fresna si bóla crackan le chéile. Let the hell, Vince. Ní mé an anhúr os ní smó. Vince, hí Kieran I géisteach lams. I caint fútsa. Sinna méid, okay? Okay. Cé a bhí an mar sin. Till I tell lad. Just fan amach with him, all right? Fan amach with him. Tá cearcalú. Ní gáda a bheith fateach, cos nó na gádaíú. Ní féidir leat gáda a chuir tíomh muid an doras fé cah uair an aon le, féidir? Well, ní féidir. Ach má híní tú an rátas, bheith me den anna I ghabháil.